Hola. Tutorial para agregar pestañas al explorador de archivos de FL Studio. En cada pestaña tendremos las carpetas deseadas. Tenemos que seleccionar un snap que esté libre. Estamos en el snap 4. Ahora necesitamos entrar a las opciones del explorador. Debemos desactivar que se muestre solo una carpeta abierta. Show only one folder content. Ahora nos dedicaremos a abrir las carpetas que queramos tener en esta nueva pestaña. Aseguraros de estar en el snap 4. De plegar y desplegar. Yo voy a agregar solo drums, porque quiero que sea una pestaña de drums, drums, drums. Seleccioné 3 carpetas con cosas drums, ahora voy otra vez a las opciones del explorador de archivos de FL Studio. Tengo que activar. Show only open folder. Que viene a ser que solo se muestren las carpetas abiertas. Lo siguiente es pulsar con el botón derecho sobre Snap, seleccionar un colorcito y un icono, imprescindible renombrar. Los más avispados se habrán dado cuenta que tenemos ya la nueva pestaña y en ella solo hay las carpetas que abrimos. Para añadir más carpetas, tienes que desactivar otra vez lo de mostrar solo carpetas abiertas y seleccionar otras nuevas y volver a activar la función. ¿Entienden cómo es la movida o no? Para eliminar esta pestaña solo hay que quitarle el icono que le pusimos. Hay que darle a esa X. Y para resetear el snap y que vuelva a ser el 4 que siempre fue, dejamos campo de nombre en vacío. Desactivamos otra vez. Show only open folder. Nada más ya, enormes gracias por la visita. Quejas y sugerencias en la descripción del vídeo.